lapha ile ndumba yale ndoda le indumba yale ndoda ikhona la le ndoda igijima yonke le ndawo kufana ne-ground layo igijima la ngoba ayikhona ukuphumela ngaphandle awuvuma umthetho ila phakathi umuntu umeza la ekhaya uqala adlule ebhavini lokuthi agezwe before angena la awukwazi ukungena nje untekenteke njengolinda ungagezanga lokuthi ufuna uhlanjwe bakhona ungangena ubone up to you ungasondela ubone ukuthi ngiphethe wapha amadoda la kuhamba kanjani la ekhaya azivumanga-ke ukungena phakathi kuyila kuphilwa khona kusekuphilweni kahle kahle isilwane yini mhlawumbe usici angeke ngithi isilwane Linda angeke ngithi isilwane ngoba mina kimi umuntu ngiphila ngaye wena ungathi isilwane ngoba wena awunayo information uyabona nje umuntu umbiza ngesilwane uyakwata Linda ngoba akafuni ubizwe ngesilwane ufuna ukubizwa umuntu Linda umuntu kepha umuntu ongajwayelekile ongeke na umjabulela uma umbona nginethemba lokuthi ngisho kungathiwa ubona abantwana bakhe angeke balale ebusuku ithambo lakhe lifishane kakhulu umuntu nje kepha uyabona ukuthi umdala yena ngafaka ebhodini ngathi ufuna bambone ukuthi umuntu onje engisebenza ngaye nokuyena yena obheka impilo yami nokuyena yena owenza into eziningi nokuyena yena olekelela abantu abeze kibo abantu bafuna ukuphila kamnandi lethu wayo okunye nokunye ngiyakuhide but okuningi ngiyakuveza ngithi abantu akathathi befuna ukuthatha ngimnikeza ama terms and conditions ukuthi la uhamba kanje la uhamba kanje ingabe